May tayo dyan. Ano? Dad? Steve! Dad? Kabila! Turuan mo naman doon. Mamaya na. Aaron! Kabila! Peter. Hoy, ayusin mo Gino ha! Okay. Game. Ay, ayusin niyo yan. Remaining time. Wala pa ba? Nice! Nakuha ni Steve. Set! Patay! Steve. The dribble. Hoy, Aaron! Whoop! Whoop! Pinasa kay Aaron. Let's go! Binalik. Let's go! Lapit! Isa na lang. Binigay kay Aaron. Tinira ni Aaron. Boss. Eric. Five tips. Ayun o! Ayun na! Ayun na! Bigay, tira! Bon. At. Soup. May pansibon ah. Oo, siyempre. Binigay kay Steve. Steve. Tinira. Wow! Hey, ayun na! Wala bang foul yan? Ay, binigay kay John Eric. Nama? Oy, 2-all. Aaron! Rumibang kay Aaron! Kaya tatakbo sa ano! Binigay kay Ryan. Aaron! Teng, tinira. Nariwan niya. Ang lakas ni Ryan. Sa pateng! Oh, Bon. Oh, ref, Chico! Ryan, tinira. Wala. Mabigat! Mini Toto. Di oras ah. Takbo, sa gitna! Remaining time. 8 minutes and 15 seconds. Pakatamaan. Buti kita dito. Steve! Up. Score. 2-all. Pupulan! Binigay kay Aaron. Binalik kay Steve. Munti ka na. Bila! Bigay! Yama. Bigay! Aaron. Kinuha ni Aaron. Bala. Oh, nag-iisip. Dahil, dalim! Binalik. Ayun na! Da! By Mr. MVP. Jumper! Mayaman. Bago sapatos. Tira dyan! Sumuli labas! Patos. Tirahin mo. Sila, balik sa Aaron! Bago na Tira! Ordi! Ay, wala daw. Tira! Ay, ganda ng sapatos ng Panero ko. Sapatos lang yan. Bago na naman ang shoes. Bago na naman kasi ang shoes eh. Galon! Diba? Yan, sure! Yan, sumuli labas! Ano ba agad? Steve, Aaron, rebound Remaining ha! time, 7 minutes and 38 seconds. Kuha! Binigay kay Bonbon. Teng, yan! Si Teng! Teng, Aaron! Dikit! Yan! Bonbon, pinasa kay Ryan. Boy, sampal. Rebound! Rebound! Kuha, Aaron! Nakuha ni Bonbon. Tinira ni Teng. Patay kayo dyan. Teng! Iwan si Teng! Score. 6-4. Yes, sige! Iwan dyan, sige, iwan! Pinabantay ni Bonbon. Up. Nakuha ni Teng. Patay. Eh, wala. Bonbon, tinira ba ulit? Nakuha dyan, Eric. Foul! Tulak eh! Tulak! Rep, technical mo nga to! Score, 8-4. Lamangang black. Relax ka lang! Nakuha ni Ryan. Ryan, good Dikit ka lang, Aaron! Dikit! Binigay kay Teng. Yan, dyan ka lang, Aaron! Binigay kay Ryan. Dikit ka lang! Yan, ganyan! Taas kamay! Ryan, tinira. Patay. Lapit! Pangkatimis. Chok. Kuha bola! Wala. O, pwesto! Balik!
Nakuha ni Bonbon. Aaron, teng lang. Sige, dikit lang, Steve. Aaron, tignan. Titay, tignan mo. Ayun, fouls. Rebound! Labas! Labas! Tira! Wag! Okay. Binigay ka dyan, Eric. Ang ganda! Wala. Sayang. Dikit lang, Steve! Dikit lang! Dikit! Nice. Remaining time. 5 minutes and 35 seconds. Hoy, magkati mo yung score. Score, 8-all. Yan, Eric. Takbo! Kung kaya mo! Ano? Dyan! Kasi kaya mo yun eh! Hindi mo kaya yun. Ryan. Aaron! Binigay kay Ted. Lapit! Dikit na! Aaron, tignan mo si Binigay kay Ted! Bonbon. Yan! Minute. Tira! Wow! Nakuha ni Ryan. May sampal. Yan, ganyan lang! Aaron, tignan mo si Teng! Ryan. Binigay kay Oh, Bonbon. wala na. Pass. Galing na. Serve. Ito na. Nandyan na. Smile to Papa. Balik! Presto! Ikaw yung magdidikit. Oo. Meron pa na si Saksak mo! Kiko. Kaya mo! Saksak mo, Steve! Saksak mo! Kaya mo, ha? Up. Saksak mo! Steve. Patay kayo. Nalustan kayo. Tinira ni Kiko. Wala. Nakuha ni Ryan. Yan! Taas kamay na! Taas kamay! Steve! Lapit na, Steve! Yan, lapit! Hey. Nice! Nakuha ni Kiko. Binigay kay Steve. Kikiko! Ay, Kiko! Nice! Yan, o! Steve! Kaya mo iwan yan, Steve, oh! Yan, sige na! Patay tayo dyan.